ជួនកាលលើអបតិស័យដែរនៅពេលដែលយើងអត់តន់យល់យើងក៏មិនយល់ដូចតែគាត់ចឹងដែរដល់ពេលយើងយល់បានយើងយល់ទៅសត្វលោកយើងគ្មានមានណាចង់បានរឿងអាក្រក់មួយទេចង់បានតែរឿងល្អក៏ប៉ុន្តែវាអាស្រ័យលើបរិស្ថានជុំវិញមនុស្សដែលគាត់សែបគប់ពួកគាត់ជាជនរងគ្រោះរបស់សង្គមណាទៅណាក៏គេបបួលឲ្យតែជឿចឹងអីជឿរឿងខុសហ្នឹងណាទៅឯណាក៏គេស្រោចទឹកឲ្យទៅឯណាក៏គេចងអំបោះឲ្យហើយនរណានិយាយការពិតមួយមួយត្រូវគេវាយត្រូវគេដំដោយពាក្យសម្ដីហ្នឹងខ្លាំងដល់អញ្ចឹងទៅមិនកើតឧទាហរណ៍យើងឥឡូវគាត់មានតម្បៅមិនថាគាត់មិនចង់ព្យាបាលជួនកាលយើងដាក់ថ្នាំឲ្យគាត់ល្អប៉ិនដើរទៅជួបគេម្នាក់គេធាក់មកជើងទៅជួបនៅនោះតិចគេឆ្កឹះបន្តិចទៀតទៅនោះជួបបន្តិចគេឆ្កឹះបន្តិចទៀតសួរថាតម្បៅហ្នឹងជាអត់ចិត្តរបស់ប្រធុជនយើងហ្នឹងព្រះអង្គថាដូចដៃមានតម្បៅក្នុងគាថាមួយព្រះអង្គថាដូចដៃមានតម្បើបើលោកទៅក្នុងថ្នាំពឹសវាជ្រាបហើយជ្រាបចូលពុលអញ្ចឹងចិត្តគាត់ទាំងអស់ដែលគាត់នៅយល់ខុសយើងក៏នៅមានតម្បើដែរបើថាយើងវាមានអីបិទអញ្ចឹងទៅណាយើងបិទដោយសារយើងស្ដាប់ធម៌ដូចមានបងបិទអញ្ចឹងប៉ះអីវាមិនសូវឈាមហើយដល់គាត់មិនដែលយល់សោះមិនដល់អីអាតម្បើប៉ុណ្ណានៅប៉ុណ្ណឹងតដែលហើយយើងចង់ដាក់ថ្នាំឲ្យគាត់ចង់លាបថ្នាំឲ្យគាត់បើគាត់ឲ្យលាបគាត់បានតិចជាងគាត់មិនឲ្យលាបផងដល់គាត់មិនឲ្យលាបហើយគាត់ទៅដើរប៉ះតែមនុស្សឆ្កឹះឲ្យសម្បៅនឹងរីកហ្នឹងហើយចង់និយាយថាដួងចិត្តរបស់យើងគ្រប់គ្នាក្នុងសង្គមយើងនឹងជាដំបៅដោយកិលេសហ្នឹងគឺដំបៅអូគាត់ទៅជួបមនុស្សគឺជួបតែមនុស្សឆ្កឹះឆ្កឹះឲ្យវាឈឺខ្លាំងឡើងពេលទៅជួបគេបបួលឲ្យជឿនេះបបួលឲ្យជឿនោះជឿនេះនៅក្នុងអាមង្គលភ្ញាក់ផ្អើលអាជឿក្នុងមង្គលភ្ញាក់ផ្អើលមិនមែនជឿជាក់ក្នុងលក្ខណៈសធាដូចមកនិយាយមិញទេអើជឿនេះបានសក់ជឿនោះបានសក់ចេះចោះចេះចោះចេះចោះចេះចោះហ្នឹងណាអាជឿខុសហ្នឹងណាដូចគេឆ្កឹះតម្បៅអញ្ចឹងហ្នឹងឆ្កឹះតម្បៅថែមអញ្ចឹងហើយធ្វើម៉េចឲ្យតម្បៅគាត់ហ្នឹងបានងាយជាបើគាត់ជួបតែឆ្កឹះព្រួយហ្នឹងវាមុតស្រាប់ហើយមនុស្សដែលមានមិច្ឆាទិដ្ឋិព្រះអង្គប្រៀបមួយយ៉ាងទៀតថាដូចមានសមុតដោតជាប់នឹងទ្រូងហ្នឹងអញ្ចឹងព្រួយដោតមុតជាប់នឹងទ្រូងហ្នឹងអញ្ចឹងវាមានងៀងទៀតប្របាក់ដកណាអញ្ចឹងមនុស្សនៅមិច្ឆាទិដ្ឋិជឿរឿងផ្ដេសផ្ដាសដែលមិនត្រឹមត្រូវហ្នឹងដូចជាប់សហ្នឹងអញ្ចឹងហើយទៅជួបមនុស្សចំតែមនុស្សបុកបន្ថែមអញ្ចឹងវាលិចជ្រៅបន្តិចបុកបន្ថែមទៅដល់ស្រោចទឹកបុកបន្ថែមទៅដល់ចងអំបោះក្រហមបុកបន្ថែមទៅដល់ថាឯងខុសចេះខុសចុះបុកបន្ថែមមានទៅដល់ធ្វើឲ្យគាត់កើតពលឺបញ្ញាណាអត់ទេអញ្ចឹងវាសមណាស់ហើយដែលយើងពិបាកនិយាយហ្នឹងទី1គាត់មិនព្រមឲ្យយើងលាបថ្នាំមួយគាត់ផងហើយទី2គាត់ឃើញអ្នកដែលឆ្កឹះតបៅហ្នឹងទៅជាមនុស្សដែលគាត់គួរទៅរកទៅវិញអញ្ចឹងលទ្ធផលតបៅហ្នឹងវារីកហ្នឹងឯងអញ្ចឹងមិនថ្ងៃមិញញោមនិយាយពីរឿងភោជនីយដ្ឋានតែមានមួយហ្នឹងលក់ដាច់អូយដាច់មួយទៀតបើកមកចិត្តហ្នឹងអត់ដាច់ឥឡូវបិទទ្វារអីថ្មនិយាយលេងនិយាយលេងបែបមិនហៅលោកតាថាចំឈ្មោះប៉ុណ្ណាពេលទេថ្មមិនថាចាំមិនហៅលោកតាទៅស្រោចទឹកដាក់យន់ដាក់អីទៅអីលូរស៊ីបានក៏ថាអូយន់មិនខ្វះទេទៅឃើញនៅក្នុងពេញហ្នឹងបើណោះអត់ដាច់អង្ការពិតវាចឹងណាអ្នកបកាយហ្នឹងបានថាបដោយទៅតាមអីចឹងឯងដល់ពេលហានដាច់ចឹងគឺថឹងមកពីមានអាយុហ្នឹងចុះហាងអត់ដាច់នឹងមិនអត់ដែលលក់អត់ដាច់នឹងមិនយើងវាមកពីអីផ្សេងមិនខុសពីរឿងសិស្សទៅរៀននេះរៀនបកែគេថាពូជគេនឹងល្អពូជគេនឹងបកែរៀនតែអញ្ចឹងដល់រៀនអត់បកែក៏បន្ទោសតែគ្រូហ្នឹងអារឿងពិតដែលត្រូវកែខៃអាត្រូវអភិវឌ្ឍយ៉ាងម៉េចវាត្រូវជារឿងដែលគេរំលងចោលអស់លីងតើសរុបមកវិញថាអាត្មាគ្មាន recommend អីទេគ្មានជាអនុសាសន៍អីថាឲ្យបងប្អូនធ្វើម៉េចទេសំខាន់បើបងប្អូនយល់បង្កើនការយល់ដឹងនោះឲ្យច្រើនតិចទៀតហើយរស់នៅជាធម្មតាមួយពួកគាត់សិនអញ្ចឹងទៅហើយប្រតិបត្តិយ៉ាងណាឲ្យល្អទៅអាចអំពើល្អរបស់យើងនឹងជាឥទ្ធិពលដល់គាត់ល្អជាងការដែលយើងបង្ខំគាត់ដោយគាត់មិនយល់
Chị bình to từ tiết Pitanes USA Onikranda với cả cú sampo cho đàn bò nhóm chim mình vụt thi xóm con này dù tịch tụi nạc bị thua ta bịa vì một sau mình này đôi mình đánh tới bậc nhóm con này sẽ khó vì một sau cũng đại lứa bịa vì một sau bởi vì một prata ruột cha ruột sẵn lạc vì một tẻ sau nó cứ dùng sau nó hay phần mình đang thay xe biển nó trâu ở mà bởi vì một để ra từ ruột sẵn lá nó có trâu thêm chương to mùi thịt đài từ đã xe phong em mà nì cần á xu mối nông phút sạch nạp bất chìa mà nó krau phúc cho hạt ấy cầm hôn NASA rồi mình khơi sao mình khơi mình bắt gặp tham mình miền đấy phù rôm toàn ở lại nè chạy cầu vào đấy tụ bay dừng đọc chiệt thì nó cứ dừng rôm ở đây cứ chắc mình dù dù á lâu kia tự đọc phụng đi hay á lâu kia đọc phụng đi hay vì nó chả hình tiệt vì mình ở hay chẳng mình chạy tham mấy cái việc tham mình khơi mình bắt gặp tham mình miền phụ phần này dương mơ bằng ta cả đạt thành tích mơ khơi mà năng em bạn chồng vậy đã thay niệm về chia sẻ còn có thay đỏ mơ khơi mà còn chưa có niệm sẽ xa chưa kho mà có câu này niệm chia sẻ của họ tham mà của họ bị phục lô ca môn lưu thập cả năng sai vật trụ vị ổ ê không đường mà xưa xa của họ mà có cậu đường thà cài năng về từng kịch khi trên trên sầm lên play những cái thọt sầm lên play năng đã tam sầm lên vì ổ ê tất cả chân năm còn bộ rồi cao bảy mà nó có bốn năng sẽ đập vật trụ American vì ổ ê ấy ngày tì vào man ở kỳ sẽ đập ở dương sừng chân cực tức dương đường lư nó từ hải san có họ không biết lưu sẽ thế à, xong bây ta bấm bay rút vào thiết để tôi bấm phát thả tôm nó ngủ về về chọc thầm nắng ấy mà anh bay tao na tiết bát này thấy nhận sắc sắc chưa phần nắng ngủ ảnh tôi phát đây mà anh bay tao na tiết này à lúc cái bấm bay bấm màn to từ tiết này thấy nhé anh nói để thay chưa thầm bị sọt khơi chưa thầm mơ khơi nó chẳng với mình bọc cát ha là tập phát để trình phần nắng nó với đâu thầm phần nắng thế với đâu miên to tiết vì ấp chọc thì thì nè về xe xa nâng ọt chư ấy ọt chư ấy và chư chư à cọ ở đây riêng cái chư dây mảnh cao tao mó nè tham à lọp chụp nè về xe xa mà này chỗ chặt về xe xa có tha chỗ chặt về xe xa à rupee còn chưa nó rừng chưa mình chưa nó mình rừng khơi chư ba mình khơi chư ba nè à khơi chư ba đòi phụng mình bạc cọt tiếp rồi tôi khơi chư ba đòi bảy nhá anh mình bạc cọt được được thắng ọt chư đấy mọi việc bị sai ấy phần đầu mình rừng ấy chưa bạc cọt riêng kê và đòi chạm chân nhà và đòi nâng nâng nhẹ để thà khơi to là bàn chừa nữa cho mình ngày môn mà sơ sế thà à, lư vì chừng ấy vì mình xem mà nó khơi to phân ấy hay khơi to phân ấy vì mình xem mà nó khơi đòi bàn nhà tê vì pro rừng để dân mà khơi đập lư nó vừa chừng cái vì miền ad cầm bắn để dân mình đăng nó bị cào luôn hay mình tên tới về chia sẻ nâng trong cõi tới mình tôi an và nhạc luôn ấy nó an rupa môn nè an rupa môn bị sao ta mà sinh ta mà ấy à đó ngày cõi tới cái thả tôm nó mình tôi phật tê vì mình là tôi chiên đang tiệt chắc là chưa muốn nó khó bà đây chưa mà sinh nè bắt đầu tiết
rồng vặt à, đợi hai hai copy từ đây một cái nhé. Điều sự chiết khi mà nó sẽ đạp luôn cha cứ còn lo một chỉ rưỡi rưỡi ta khi mà nó bên trong ngọn mũi tròn thuê tiền của mũi để chặt cờ mũi chim pu mà nó khóa miền ở rõ ru pa rom đại được tề nó khóa ọt bạc cọt để ru pa rom ở miền nó khóa mà nó bài thì chị có ở miền sát tiền rom này nè ở miền từng chạm khẩu với nhiên ở miền từng ru pa rom chẳng nó không rụp riêng cái nó việc bạc là mà nó khóa này từng pí đó ăn mình chạm khẩu vị nhiên này hay rupa rom cứ po chẳng lại nó có mình bọc cót đó nè các bạn đang đài chân việc bạch niềm mà thua phí hay nắng rupa thua mùi nè các bạn phí nó cứ chạm khẩu vị nhiên bị đuống khang của sòi bạc muối ở à, sòi bạc muối hay rupa rom tầm mùi ấy cứ vằn nè po à, hay bật thong tiết bạch bay tiết bạch sòi tầm vị nhiên này của sòi bạc muối à, của sòi bạc muối hay nắng xâm lê mùi năng chẳng hay mà nó chư khôn đạt hay kì cho đã tam co nó hay nó chiêu hào vì nó lành miền này lành cả đài thế nhé mà nó toàn slap ép cần bay khlạc khlạc bị bắt vì nhiên xâm mẹp đăng năng bắt cho mồm slap dương hào ta vì nhiên mong bị cá thế nhé phí ta mà nó cố bà cố cứ thlóng ta miền sát tì rộng tế nâng chlai hỏi hỏi nâng chì chùm lại sập hiệp sọc ta cần nạ cam ca vắt xong oi bật xong cắt hà sập hệ rồi không lôi bằng sco xâm rạp tục co sang vắt ta miền bạp đại đức tế vì bệ bọn thật ta lục bổ rộm ọt và lục bổ rộm ở đây của năng lôi rừng văn lục sốt thô bằng sco nâng bảo dương bởi cắt xâm rạch chật cắt đòi khuôn quạt đòi mình xui ở bòn lúc ở năng bản miền bành hà chẳng á to từ tiết ông chùm nàn ta mà nô để miền tô xã chả đất nó phê để miền phành hai rưu cùng vào xem xế miền sập hiệp dàng đôi mình đấy tô xã chả đất nó mua mèo chở nó lôn tô mang sạch cùng hộp ấy chân tết nè vì chụp rương chụp ra ấy nắng cứ mình sau sáng ngập sáng để tô xã chả đất đó thầm chiệt bọc cận chẳng ta tiết đây tức phương chó ai hào thà rêu và đứng sẽ toàn hợp hiệp nâng Usman bàn tế Usman nó không Usman nó có vì mình đây tức phương chó đây đây tức phương chó đây chỉ bỏ ra mặt ở thua xâm đau từ đó sẽ đây bất này thom mà chiết nắng đấy cứ sụp hiệp rừng nâng tuần rừng nâng tuần là tức sụp hiệp rêu này rêu rất trâu à rêu cọ khòn rừng nâng thiệt đây thì đau thì chết à nâng lớn trâu ấy và này Usman dương thai chi tầm nàng ở cho lắm ở trâu ấy vừa nó không tu Usman nó còn miền đây tức lớn cho này cho nó không tin đấy cứ sầm đau tật đau à cà rạ đã cầm ra copy à cà sát thiết á à cà sát thiết cứ sầm đau đập hiệp tật tê sát mà đập cho không bao giờ mát cứ sầm đau đập hiệp tăng rồi gặp hiệp cầm ra nhiều bình đang đợi đến ví dụ và đang bán cái này chứ bà
sa rat ưa nhưng mà nó xong xu mình chả mình thích ca sạch bọt sạch bái ta cạt miền bật rư có chỉ ca toàn trọ nhưng mà nó lưu cái sạch bọt đã bịa mình là ó mình bị rút sạch đập hay đã với ban miền rướng cho chật sạch bọt bị cùng mà bị bạc thơ cái chứa sạch bọt vì mình thả ôi tình nẹ sạch bọt sạch tầm mình là ó đây nẹ khá có khi nào là o đấy bên hình dây tới vừa khoa và chạy cái tê khoa ấy đang bưng ấy à pho tang ọt miền say ọt miền to chưa rõ đang say ha bờ hồ em khơi spot được mong ta anh đang mình là o của prada đấy spot nong của khi nào về rồi say ở bên môi chỉ pho tang ọt bán rưỡi nó bình chạy xa tham luôn đấy thợ đấy cái thợ chào ta tham từ lùi là bỏ kê lùi bảy chân kê lùi sấy kê nó ấy nhưng mà ọt xóa a dương bậc cái cầm đằng bậc cái mà dương về tồn đằng mền cái vô họ tang máu cái thầy dương tồn đằng mền cái đã tha đã phần đằng ảnh khơi nhảy tồn nông về tồn nông mấy anh phần đằng mền rồi nè phần đằng tha mấy ôi về cái chưa chạy lời dương chẳng cả nó mà tha vô cái từ sport đó sport nó bọt nùng khai như cái nó tha nùng khai như sport xả sệt ấy chẳng nâng này đấy chẳng à nó mà nó lọ nó có ai trong coi đang thơ mấy bọt là ngày lọ khoa bà nhá này ở mùi tiết nước khôi à nó có bọt đây trong cái kia chưa trong bọt ở slap ở bên trái phần khôi trong phía bọt nó mình chỉ rương ở cọ y tế hay có mình chỉ rương lọ ấy đấy bởi ai chỉ bán cua thừa tới phần mình bán đây thành mình nuôi nẹt bọt sao từ mình ở cọ còn mình đấy được mà lực là nẹt khác còn slot slap á vô bệnh nhà ấy em khơi đọt xài em khơi đang thơm mấy mẹ bọt đó phần nẹt kha tiết trong ở cái chứa mẹ sẽ bọt đó nó khôi của mẹ này sai lơ mà nô tê thà sẽ bọt đang sợ tẻ cọ của mẹ này sự chia ta thà trong su đi con thật tá cua thôi dạng ná ôi dây nhóm gần ná ai bạc chặt sẽ đập thô đây cọt chìa mình mình bàn riêng cho đàn bị bạn dây khní hơi cọt chìa mình đô bù càn xóm xung bay con chào tinh nhờ bay chun mình tự tùa do khai tinh nhờ bỏ thay ở lối con chào mình bà rôm nhằm ôi chân anh rôm nhằm ôi chân anh đòi ca kích quạt rì lùi bế có mình tự vót thuộc bọn rực phơ bọn chỉ môi nè tê vì sao cứ nè chào của mom nè sự chia ta tha nè khởi rụt không mấy mà tha chẳng là chào sau đây nè về tôi tại phơi giằng ná ôi cọt vô là thua đang là o sần vô thua đang là o sần về tao chọn cắt lượm pơ rồi bỏ dương nè sẽ đạp môn đó nghe dương nè sẽ đạp môn đó dương vô là thua là o đang là o mày hỏi ខ្លួនរហូតដល់ល្អនឹងដល់ការរំភើបចិត្តដោយវិធីណាមួយឧទាហរណ៍ថាយើងនៅក្នុងចោតចំណោមចៅទាំងឡាយនឹងយើងប្រព្រឹត្តល្អជាងគេឧទាហរណ៍ចឹងណារៀនក៏ប្រកែធ្វើអីក៏ក៏ម៉ត់ចាត់ប្រកបពជាលោកតបានជាទីស្រឡាញ់ពេញចិត្តរបស់គាត់ក៏សរសើរចៅស្រីអញនឹងល្អណាអានឹងយើងបានឱកាសលោកយាយដឹងថាខ្ញុំល្អនឹងមកពីអីទេមកពីខ្ញុំស្ដាប់ធម៌ហើយបើលោកយាយចង់ឲ្យចៅចៅល្អលោកយាយស្ដាប់ធម៌ទៅបានកលឹះអប់រំចៅហ្មងចៅលោកយាយទៅល្អទាំងអស់អញ្ចឹងណាឧទាហរណ៍ធ្វើជោគជ័យមិនជោគជ័យលើការប៉ិនប្រសប់ខ្លួនឯងនេះតែបើយើងមិនបានទាញឲ្យបានឃើញជាផលប្រយោជន៍ស្អីនៃការស្ដាប់នឹងឲ្យចេញមកឲ្យគាត់ឃើញទេបាទគាត់ក៏មិនដឹងថាស្ដាប់ធ្វើអីទេបើយើងជួនកាលយើងកាន់តែស្ដាប់យើងធ្វើគាត់បាក់ចិត្តកាន់ខ្លាំងឧទាហរណ៍ដែរណាមិនថាអ្នកសួរនឹងមិនល្អណាសូមកម្មាទោសពេលរាល់ពេលរាប់បាទប្រសងកាន់បាទនិងដាក់បាទលើតុប្រសងកាន់តើមួយណាប្រសើរជាងស្រេចគេរៀបកម្មវិធីនៅក្នុងកម្មវិធីធ្វើម៉េចក៏បានណាអាហ្នឹង
bởi vì thà lục đạo bàn tam tết lục căn là o chiên bởi vì thưa cầm vị thứ thưa mấy thưa tao cầm vị thi ta hỏi hỏi được rule phần to tiết sô đà ra chúng ngon nuốt đang chẳng đang thật ta và trai bị đỏ cạt lang về ná nẹ ná bằng cạt môn kề và trai bị đỏ ọt minh nẹ ná và cạt tê kì bút đỏ vệch nẹ miên tăng pi sầm mây và bút cuồng nờ tua và trai bị đỏ nè tua bị nấy tua và sốt tua áp bị thòm nâng ai hát thập bị trai bị đỏ phần tay để dân này dây họ ngay thay ở đình dây và trai bị đỏ dân dây đỏ sập hư à dây đỏ sạch trà dây đỏ lấy dân về ao chung với mình từng trâu phong tu và trai bị đỏ nó miền về bộ ông trà đăng hai bộ ông vô thua nó thua để bộ ông chùm đai nó ngay hai đập trai bị đỏ bay nó miền bộ sột miền trai trai nó bay bị đỏ nó cứ sầm đau từ đó thô vì nấy đại bọn trà màu năng miền vì nấy miền bờ sốt miền bị thòm miền pin cá miền trầm bọn sầm đai màu năng ấy bần bờ cha chia cầm pi cha chia thà cầm pi và mình trâu từ tiết cha chia sập hư tua cầm pi nó có về miền rừng sập hư rừng sạc rất ấy đây cứ chia chìm râu này thô đại bọn sầm đai nó kiếm pi đẹp năng bờ ta chìm râu thô thô để miền ăn miền chìm râu này ai đó về miền chia sập hư năng nâng Phật Sắc Na cả lòng tới ban tung chết mà pon chăn em ai ban miền này sơ sê cả muốn miền sơ phơi tới miền sơ tra miền sạc rệt ấy chẳng tới đời xa lục bảy đạo hòn môn môn nâng lục kịch hà chấm non to từ nâng nâng lên miền này chạm thua nâng tầng o chẳng có lục chết ta cha tục tử rồi hốt đó là máy và Phật Khô Sa Cha này Phật Khô Sa Cha từ Pi Ấn Địa tới từ tiếng tọt thô vì này nâng nơi lang ca nơi lang ca Phật Sắc Rai tuôn mà bòn này bằng này đại xa sừng kỳ nhìn đi coi và to một tiết đại phật đà hoàn lục sừng kỳ nhìn đi to tiết nâng sừng kỳ nhìn nơi lang ca tì mùi tì pì tì bấy nơi ẩn đi rồi tì bút nơi lang ca chấn nơi lang ca với chiếc bạc chiền bán lục từ tiếng tọt chùm lòng vì lang ca một vịnh nâng nông Phật Sắc Rai phải chỉ bổn buồn rối rồi còn mà pon này nó mà chăm chỉ mà này nông nông sát ra nó bình năng bình tu và trai bị đỏ nó xua tầm miên pin cá miên thấm và bốt xung đai nâng ngay và cả nốt kim bàn tục không sụp hư cái liên chăm to khi này là bình năng vẫn nó tha thật bị đỏ chẳng sâu bên này là bị thòm này to tiết sổ phịch trăm còng nhưng mà nát lập sử đạp cổ ta mà chủ nhưng mà nát xung xua thả hạt ấy mà nó dớn miền tục tràn mà lấy ta mình bị thi nát đa chính bị tục nụ hạt ấy ban mà nó dớn miền tục mà lè mến là mà nước tí sọc sát tầng ọc nông trai phụng nâng ôi ta miền chỉ vật miền tục à pro tô chỉ vật nâng chỉ tục nâng thầm hoàng cùng vô thắng là nên miền tục chứ nó miền tục chứ à nâng ta ôi đây phân thiết với chỉ vật miền tục mà cả độc mà nè nâng miền tục miền phải nhà riêng luôn vấn đề để dân cứ thắng trong tục chiêng kê mấy nâng à vì con ta chỉ cá bằng thêm tục ở luôn ai mà thêm tiền pro tục đòi thầm mà chiến miền sẹp sẽ đặt mình tray cả hấp vào đây nằm bên con tray và thiên nia thấp vào đây côn nẹt thôm ta không biết thế chẳng bàn chàng này dây thà chẳng kiêng tè nằng á phừ tè nằng bị môn mai vô kho bị khăm mê nhá na bị khăm mê có bị miền mô tô chi em nằng mấy thế nó ở cha ta mà bảy tờ mô tô ở bàn con bị kia mua chi thấu ở cha ấy nhưng không biết tôi nói chỉ thật bấy chỉ là con cái cha ừ bố bảo mình lan đấy đừng mình mới nói ở cha
ủa bà miền tây cái bương cái nó mấy cái nó ở cha dân này thán là người miền ở cha sẽ biết à cái bương đâu ta cái bương à thmo đâu ta thmo lan đâu ta lan ở cha rồi mình dân này kết này mình sẽ là bỏ thằng với cái chưa từng rau ca vô một vật thu vật thôi hiệp tàn tăng và năng ta mình sẽ tê anh mới đấy rồi vừa chụp chụp này đăng bên cho nó hú bà anh riêng chọc bà để nhà bắt đồng mấy nhé ủa bà anh che ong lên đồng mấy nhé ở cha mơ khi kinh dị ong lên à không chặt dưa mơ khơi kinh giấy bỏ prai ở cha chỉ vật kê đó để bỏ prai nên à đỏ riêng che hình kê tớ không say phong mê rơm đỏ sai của ba xây từ tiền tàu không kịp với công việc tôi vũ ở cha à ở cha đang dương tha thế với phần đầu không say ở cha thế không lộn đấy không ở cha miền tây nó không miền tây ở miền mỏ năng xong vì vật thọ thiện đi thiện nó chính tôi chính đi chính nó lơ rương để dân trào ca thế là bỏ tận đại là dân mơ tam vi bỏ dân dân miền trào ca nè thì học việc mấy dân trào ca ấy và tam vi sái dân nơi tam cũng nục sạch tam phật tế dân pun đầy lên ô sợ bài nè năng o cha bao dân lên bài lộc bài lo à, lên sấy dân nó năng o cha o viêm bán nhé ngày muốn nó từ Lesterfield khơi khmer khmer tụ phun đầy lên như nó khơi anh đang gì được anh thọc sầm bài lâu bên lên sầm bài tận á vì khmer đặt sột trường chồ được không đầy cho nó phun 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 tẹt phun ấy hay lên bài lọc bài lo thừa điệp ca dục ca một xít ấy nó phải sầm bài à lâu auto lên chẳng thế lên bên lên sầm bài tận á rương tận đại đó mấy cô lên sầm bài tới thà nó rương chặt nó vì mày dìa chứ mà đau về thà nên mà đau về thà nó và thèm tục có phần tài chỉ vẫn đang chỉ tục sai hơi từ rô sọc ở mấy không chỉ vẫn nâng dương tha thế à nâng dương tha thế thế vẫn chỉ vẫn đang bị tục sai hơi trong này anh ta chỉ vẫn đang o cha mới tha tới này đã tha đi nâng này họ đi điệp ca nhưng mà khơi kêu điệp cao mình đã thông đã tổ chô rung ú họ cha cả là Facebook clan nâng sao sao vô mà ha ở cha bên trên trên nè thùng của chỗ luôn ấy nó ở cha say mà bị không biến nó bên này bị à nó ở cha dân để tha nè ở cha ấy vừa tụ priệp cho môi sẽ thay na này tiếp lấy ở cha bạn ấy đường phần năng cặp bẹ cặp bọc và năng tha ở cha mau bị priệp môi nè cro năng cho tha ở cha năng mà priệp môi nè miên kiêng năng miên ở cha say kia nếu lơ chặt dần thà tiệt chẳng ấy bạn chưa đầm bay chỉ vật nâng vì lên sâu khóa với mình ta lên phở à rương bằng bênh toàn hả vô chỉ vật nó bị tốc sạp hả hay tốc mua là hai năm mai cao tốc sẽ cái cứ toàn hả hay đầm bay ở chỉ vật đang cầm oi miền tốc này xin đồ tìm ta vị thí ná đầm bay đa trên vị tốc nó miền đa tờ ná thế tìm mối thật đang cầm nọt đang tục ở chứ bác thầy chỉ vẫn đang tục xẹp hai khăn là đăng và nắng thù một tình miền này dừng pro mà chất tật xa còn là ó đã ở lại nắng tha chỉ vẫn đang về chăng ảnh khăn là tha chỉ vẫn đang về chăng ảnh và nắng khinh thu tình vậy bây giờ ta mất bàn chăng không mất bàn chăng án tục và thàm tiền à bảo vệ chăng sao ấy chưa số tham mạch bàn chẳng tiếp với viên chắc chỉ vẫn nó về chắc mấy bạn chẳng chỉ vật nhom nắng ta viên chẳng chỉ vật nó về chẳng mấy bạn cái cọ bọt chẳng tha nắng về chẳng mấy bạn cái cọ bọt nhom tha nắng về chẳng hay bây giờ vai vai ở tầng riệp rọp à smart phone đang hỏi để lời nâu tay cọ bọt tiệt thì chắc là nó vật thèm tục môi tiệt anh dân vật thèm rồi dân thà hạt ấy ban chỉ vật mình nuôi dưỡng miền tục mà lè tục chờ mà lè thà khi miền chờ ấy tê việc tập bản năng chỉ vật nó việc tập bản năng tục ấy khai cho mới sai nhất mà bây giờ là tục ấy khai nè lâu toàn vậy sai ngày bị xả nó mà vậy thà chỉ vật nó tục ấy khai thà nó nát đăng tục o nó thà bộ phốt nó ngay đăng tục o miền tâm dương của bạn dương dây năng tê thà bộ phốt đăng kiêng năng tê tả tục năng mạnh phần dương phổ sẽ đạp bỏ phải chờ nó chờ tao ôn nè để cả tục từ chùa ông vào thành năng ai và năng cho thật thà cột đăng hạ tục năng hay ông práp tiết nè tục năng vừa chơi dương đăng về một đó đúng không dương cả tục nâu mơ lên Facebook cá ra dương cả tục nâu đầy lúa và put khai tục đòn nâu vang lên cả rốt trình bị vang cái nhé nè khai tục trên cái cứ vào ông thằng hai dương
chẳng dưỡng miền tục và nâng nâu mơ mà lại cao toàn cả tục mình tên nè tục đó cũng rất bộ phút nâng ngay cả bị môn nó à kì rộm thoại mấy con lên sắp bài à kì lên plane mấy con lên sắp bài vô sợi nằm rộp rồi mấy con lên sắp bài cao nè dưỡng hỏi ngay cả tục nó đào cho KTV cao đó nâu tục phật bì dìa cao đó tục dưỡng tục chẳng á tục vân chẳng á tại bộ tục bộ phút mình cả một toàn từ trái nâng tục là hốt đó sắp bài lên cao đúng không và nó đăng đó cầm rất nút bàn chân bị tục cả hết tại bữa đăng phải hai giờ nó đăng thập ba ba phát xẻ ba phát xa đăng chẳng á chân bị tục ở cả đi phụ viên đâu vô là sợ bài không tục bữa chọn đau chân bị tục bữa tôi là khi tục nó tục men hồ sợ bài lên khơi mà nè bàn chân bị tục cả ưu tiên hồ cả là mò mới còn là mò mẹ tại tôi là ai đâu vừa xuống mấy con lâm mò mẹ, để to là em đâu vừa xuống, nhớ lâm mò hôi lâm mò, tao em đâu vừa xuống, miền mây đâu, kịp chia ba lời, ở đây chia ba lời, vì pru ấy bị miền anh thì xong bảo với cứ em vừa xuống, thế, ấp sốc phát xẻ tới với bài, thế nhé, vì miền anh sập bài nó không tục năng, chẳng vì miền anh sốc nó không lâm mò năng, vì chẳng ạ, tôi là một đứa mà nên lên trong bàn xuống vì lâm mò năng tiệt, chẳng ạ. À là mò vì chip chip với bà hay à ai tôi với sưu có với sưu men hay mình thả ở sưu đấy ai sưu men đó thằng nằm là mò cứ y đầy bài thằng với sưu nâng à tôi là một nô nâng lên cho chỉ môi đang à ai nâng tiền ban chính bị tục nâng bàn rồi thằng nằm cầm chặt mày rốt nâng chính đó mày rốt ở ai đài tái với sọc đôi mình chạm bạch ai ấy dương hoàng ấy chính với mình rối cho sai ấy đôi xa dương khơi tô tần là mò tay dương mình khơi tô này cả ai họ ngay nâng ạ để chỉ vật dân nâng tục nè dân khơi tại vì tục mà nâng phê để vì làm mọt và mạ tròm có bàn tay dân chọp chất chỉ muốn nâng phê ẻ sửu chẳng dân miên miên trong xe ba lấy mọ mọ tử mọ bạ mên ẻ tôi sửu ta cả tục cả tử phạc xe đào lên sửa bài ta khơi nhé à, phạc xe đào lên như này đào lên như nào nâng à, nâng đôi mà nâng ẻ làm mọ chẳng về mình tu là mò nó chỉ ba nhà chẳng ai thấm ấy cứ tu à chọp chỉ môi nó ngả là mò sưu nó ngả chọp chỉ môi nó à sưu nó hai bán chỉ bằng to ôi là mò nó nâu to tiệt đôi dân sờ bái nó chụp to nằng bài sờ bái nó sờ to nằng chê phân thiết với mình hướng chê hướng bài hướng ấy cứ dân chô chặt dân chọp chọp nằng à bài à chọp nằng ấy biết từ và cả ở cả tốc nó về bài à chọp nâng xa xa nâng ấy về tụ cao tốc về kỳ chế thấy nhé chẳng sợ máu xịt đầy tụ cao bị toàn ha cao bị chọp cao bị lô phe cao bị chọp nâng đò lên chọp bao nhiêu lên cao tốc hướng say cả đời anh được được like video sai toàn chẳng ạ bây giờ ắt khoan mình từng không trong ban bị xa xa bị kỳ tệ nó bị kỳ chế dường nó bị kỳ áp dường cao tốc ắt thắt ắt phong anh đang hướng bỏ kế nâng sá cái rừng bỏ kế và áp cái rừng bỏ kế cái chế cái rừng bỏ kế mình cao tục cho mơ nà nâng ấy à đây con ta đọc bê kì thạ ôi dây sẽ chân dây phơ phơ dây mình đăng cái ba của tôi ấy ná mơ khởi nó tăng on chật à thà với mình rừng on chật bruh kì thạ thì on chật bruh dương mình chọn ôi kì thạ à mình chọn chỉ chọn môi tiệt dương chọn ban sẽ mà chùm nua chọn mình oi kì thả nấu từ đường chọn từ đài nấu từ đường chọn từ đài đọ từ chọn trên máu biết gì vậy tới xong cua hết bộ kì chọn dây trắng và không chặt quạt chọn dây trắng ở cặp trên máu cái thu ấy thu á thu tại vì dân chọn cài prai sát thành lập hiệp nắng nổ cặp tục liềm trò rô rương à anh mất à anh tự bà lại hãy nha vậy thầm thầu bơ à anh chẳng á nè có tao chơi đường chơi đào phải nè thao mà vô vô mà ọt to ọt vậy là còn hot có được bật một tuần nào đó mà vừa thao tiếp có thao tao mình dậy vào nâng này ừ bỏ cọt cọt chẳng thả rừng kỳ thác rừng bỏ kể tại rừng dương tê tao kịch dạng nà nó về đây kỳ thác kỳ sao sao nâng nâng chẳng sở rộp mà vinh
đòi thăm mà chuyện đang miền hời ca sắc xa pro mà chạy dạ thôn ý cứ đầm bay cầm nọt nó tục nâng ai đăng thật về tục men đôi bên bởi dô thay à là mò nâng vì chỉ mê rô bên à là anh ấy xưa luôn cùng chuộp ta chuộp nâng à nâng là mò nâng mình chia tê à là mơ ta mục cát môn chăng à môn ca ta mối à đại dương về, về lập bước á chứ ta cái khai à mục văn lo nó cái chỗ cái lăng mục lăng khmô anh mà thọp đó cả dụ của má nó mục mơ bán lông lông là tuộc bên năng mà để sao ấy nhích chỗ nhích là đại dương về ở xa trường ca bên virus bên ấy nó miền ban clean đôi pet cái nhịn nè ở tề dương liêng đáy dương liêng ở xa tiệt dù mà nhịn tới à mê rốt bị chlong tam run run chết thật kệ nè na mục mô nó phịa chán cứ lầm mọt đáy năng mò à, đáy năng đâu mà xuyên khai tập viêm xa chăm ở việt tam tần nào việt là hồ đầu viêm lăng có ba lăng ấy tới dương về nó chẳng nhịn chính cùng ở việt chom sai chom ấy tới vì ở chlong tần nào tiệt vô sầm lây đã có lấy chu được xa cùng ở việt chlong mê rồi chăm việt tung về ấy chẳng được cái nhé trom thần tích ở khmô đẻ một nó phân hai đấy bạn một chia là khmô đẩy vào lập bự hàm mấy cùng sẽ đạp đây về hiện lập block chip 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 kẹt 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 về la khmô tam này à lúc mai tiền chỉ vật miền tục đôi khné năng mạnh không dây về tịnh ở thả sai bàn dây cho lòng sâm tô lên lên được khăn à dây tha mấy bạn chỉ vật mà nuôi nông miền tục mấy thì mỗi mà tham mến chỉ vật tầm mà nuôi sạch có tục đại vì mấy mà tập kết thà ô bị đôi sạch chào với xuống nó hao tận na hao rồi rồi dân khởi khả năng khởi là xuống là về hà ở ban nào bà xoay rồi chừng này bảo vệ dân ở khởi mất chư tích ngọc bạc đấy miền nè miền miền bài cọ nè tục xí tục bảo vệ khởi nhé vì trâu ta hao chứ vì miền hướng sở bài sẽ biết đấy vì trâu ta hao chứ ngay hào nó hào mình hào sờ bài đôi dân kết đấy nè dân nè kết dân thao về hào sờ bài bàn tay vía có phong tập hay ở đây xí nó nè này cả tục mở tất cả tục cha na tam nó ngô sạch nó sạch tất cả tục mền bàn tay đã về dân đang thải chỉ vẫn đang tục mền hay à đang rồi lâu trên khơi khai tại vừa rồi chỉ vẫn đang tham mình chỉ tục tế về đâu tập bài anh trai vì miền sưu đai nó nắng anh à, đang dương và con chỉ khuyên anh ấy chồn này khuyên anh ấy chồn này đôi là món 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 tớ anh ấy thức rùa món món tớ anh ấy thức rùa bà chất tớ anh phật xẻ tớ sửa bài bà tớ anh lang rong tớ sửa bài bà tớ anh chỗ khi tivi tớ sửa bài nghe nấy anh đang ai nấu nóng ai miền tàu na đây khi tivi nào tham gia tha tam kế khơi người tha khi tivi mình đang xây đó. Đang prum đàn cái vừa ấy khá nó sôm tô chia sẻ